Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki heʻeku ngaahi polokalama, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama ʻoku ʻiloa ko e Ngaahi Afo Koula. ʻAho 16 eni ʻo Mē 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he polokalama ko eni. Taha foki ʻa e ngaahi taumuʻa ia ʻa e kiʻi sēnolo ko eni, ke ʻoatu ai ʻa e ngaahi maʻimoa pea mo e ngaahi hiva kakala ke mou meʻa ki ai. Pea ko e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻoku ou talanoa ai ki he puipuituʻa ʻo e taʻanga. Pea ko e konga ua leva, ʻe taaʻi atu leva ʻa e taʻanga ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni. Kimuʻa ke hoko atu ʻeku polokalama, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi heni ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻi pē muʻa ha ngaahi lea angamaheni, koeʻuhi ke mahinongofua ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko ʻetau foʻi afo koula ki he ʻaho ni pe ko ʻetau maʻimoa ki he ʻaho ni, ʻoku ʻiloa ia ko e niu kāsā. Pea ʻoku faʻa ʻiloa ʻi he ngaahi haʻofanga mamakava ko e tautavale. Fakatatau ki he fakamatala ʻa Professor Futa Helu, ko e maʻimoa ko eni naʻe faʻu ia ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi Ua. Pehē naʻe manako ʻaupito ʻa e Tuʻi Ua ʻi he mūsika, pea naʻa ne teke ʻa e faʻu hiva. Pea aʻu ki ha taimi naʻa ne fakatahatahaʻi mai ha kau punake mo ha tuʻunga mātuʻa ʻo nau ngāue fakataha ki hono faʻu ha ngaahi taʻanga. Pea ʻi he taimi tatau pē, pea nau ngāue fakataha ʻi hono fakafasi ʻa e ngaahi taʻanga ko ia. Pea ko e kau tangata naʻa ne tātānaki mai ke nau ngāue fakataha ʻi hono faʻu mo fakafasi ʻa e ngaahi taʻanga ko eni, naʻe kau ai ʻa ʻUlukālala, ʻo aʻu mai ki he tangata ko Taukolo, pea mo e kau tangataʻeiki kehekehe pē naʻa nau kau mai ʻi he ngāue fakataha pea mo e Tuʻi Ua ʻi hono faʻu ha ngaahi taʻanga mo fakafasi ʻa e ngaahi taʻanga ko ia. Pea ʻoku mālie foki he naʻe pehē ko e niu kāsā pe ko e tautavale, naʻe kau ia ʻi he ngaahi taʻanga naʻe faʻu ʻe he kau tangata ko eni. Pea ʻi he taimi tatau pē, naʻe toe fakafasi pē ʻe he kau tangata ko eni ʻa e taʻanga ko eni. Ko e taʻanga mālie moʻoni eni, he ʻoku talanoa ʻa e kau punake ko eni ki he ʻū ʻotu ʻapi ʻeiki ʻoku nau ʻātakaiʻi ʻa Palasi. Pea ʻoku ʻosi mahino pē foki ko e ngaahi ʻū ʻotu ʻapi ʻeiki ko eni naʻe ʻi ai pē hono kakai, pea naʻe ʻi ai pē honau ngaahi fatongia ke nau fakahoko ki Palasi. Pea mālie foki ʻa e taimi ko eni, he ko e kuonga ko eni naʻe kamata ke mapuna hake ʻa e manako ʻa e mūsika ʻi Tonga. Pea naʻe ʻi ai pea mo e kau punake ʻiloa naʻe kamata ke nau ʻasi hake ʻi he fatu taʻanga. Pea ʻi ai mo e kau punake ʻiloa naʻa nau kamata ʻasi hake ʻi he fakafasi. Ka ko e kuonga ko eni, naʻe lahi ʻetau ngaahi taʻanga naʻe maau pē hono faʻu, pea fakahekeheka ia, pe fakafasi ʻaki ia ʻa e ngaahi fasi pē mei muli. Pea naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi fasi ʻa e kau ʻuliʻuli ʻAmelika naʻe ʻiloa ko e Negro Spiritual. Naʻe faʻa toʻo mai ʻa e ngaahi fasi ko ia fakafasi ʻaki ʻa e ngaahi taʻanga lahi. Pea kapau te mou manatu ki heʻetau kiʻi hiva ko eni ko e Siʻi Lose ne Matala he Fungasia. Naʻe maau pē hono fatu e taʻanga ko eni, pea fakahekeheka ia ki he fasi fakapapālangi ʻo e fasi ko eni ʻoku pehē ko e Oh Mary, don't you weep, don't you mourn. Pea ʻoku mālie foki, he ko e taʻanga ko eni ʻa e Niukasa, naʻe kau mo ia ia ʻi hono fakahekeheka ki he fasi fakapapālangi. He ko e fasi ko eni ʻa e Niukasa, ko e toʻo mai ia pē mei he hiva fakafonua motuʻa ʻa Sikotilani, naʻe ʻiloa ko e Auld Lang Syne. Kapau te mou fanongo lelei pē moutolu ki he hiva ko eni, ʻe lava pē ke mou tala ʻe moutolu mei ai ko e toʻo mai mei ai ʻa e fasi ko eni ʻa e Niukasa. Kae kehe, neongo ko e kaihaʻasi mai e fasi ʻa e Niukasa pē mei he hiva fakafonua motuʻa ʻa Sikotilani ko eni ko e Auld Lang Syne, ka naʻe poto pē ʻetau kau punake ʻi hono filioʻi ʻa e fasi, pea nau poto pē ʻi hono lililiu ʻa e ngaahi melody ke maʻu ha ngaahi ongo ʻoku toe mālie ange. Ko e taʻanga ko eni ko e kiʻi taʻanga nounou ʻaupito. ʻOku kupu pē ia ʻe ua pea mo hono tau. Pea tau fononga fakataha pē pea mo e taʻanga, ka toki ʻi ai pē ha ngaahi lea ʻoku ou pehē ke u tokoni atu ai. Neongo kuo ʻosi mahino pē ia kiate kimoutolu, ka koeʻuhi ko ʻetau fānau pea mo e hako tupu e fonua, mahuʻinga pē ke fai ha kiʻi fakamaʻalaʻala naʻa tokoni ʻa e polokalama ko eni. Ko e kupu ʻuluaki ʻo e taʻanga ko eni ʻoku pehē: Tau tavale pea mo Takau Nove, tau lulululu fakamāvae, kau kalo ange au ki he ʻoliote, tuli hopo he ngalu ʻo fafine. Ko e laine ʻuluaki mālie ʻaupito, ʻoku talanoa e punake ki he ngaahi ʻapi tupuʻa. ʻO hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga, ko e ngaahi ʻapi tupuʻa eni naʻa nau ʻātakaiʻi ʻa Palasi, pea naʻe ʻi ai pē honau ngaahi fatongia. ʻA ia ko e laine ʻuluaki ko Tau Tavale, kuo ʻosi mahino pē ia ko e ʻafioʻanga eni ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki pea mo e kau tangataʻeiki pea mei he Tautahi. Ko Takau Nove ko e mahalo ko e kaihaʻasi mai pea mei he lea Fisi. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ʻa Takau Nove ia. Pea mo e ngaahi ʻapi naʻa nau kaungāʻapi pea mo Takau Nove, naʻe pehē naʻe toki liliu mai honau ngaahi hingoa ʻi he taimi ʻe taha ki he hingoa ko eni ko e Mapu ʻo Fuiva. Pea ko e taha ʻo e ngaahi fatongia tefito ia ʻo e ngaahi ʻapi ko eni, ko nautolu ʻoku nau teuteu ʻa e ngaahi taumafa ke ʻomai ki lotoʻā pe ki Palasi. Pea ko e ongo ʻapi ia ko eni naʻe mahino pē ia, ʻa Mapu ʻo Fuiva pea mo Takau Nove. Naʻa nau tuʻu nautolu ia ʻi he tafaʻaki fakahahake ko ē ʻo Palasi. Tau lulululu fakamāvae, kau kalo ange au ki he ʻoliote. Mālie heni, ʻikai ke ngata pē ʻi hono toʻo mai ʻe he kau punake ʻa e fasi muli ʻo fakafasi ʻaki ʻa e taʻanga mālie ko eni, ka ʻoku nau toe toʻo mai pē pea mo e ngaahi lea ʻIngilisi, mo e ngaahi lea muli ʻo Tonganise pē ia, ʻo maʻu ai ha ngaahi lea fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko e lea ko eni ko e ʻoliote, ko e Tonganise pē ia ʻa e lea fakapapālangi ko eni ko e Orient. Ko e Orient ʻoku ʻuhinga ia ko e tafaʻaki fakahahake. Ka ʻoku mālie hanga ʻe he kau punake ʻo toʻo mai ʻa e lea ko eni, ʻo nau liliu fakatonga ʻa e lea ko eni ko e Orient ki he lea ko e ʻOliote. Mālie ʻaupito pea ifo ki he fanongo. ʻA ia naʻe ʻuhinga pē ʻOliote ia ki hahake. Kau kalo ange au ki he ʻOliote, tuli hopo he ngalu ʻo fafine. Ko ngalu ʻo fafine, naʻe ʻuhinga ia ki he tuitui ʻo Tamale, ki Niutōua. Pea ko e kupu ua leva ʻo e taʻanga ko eni. Talakaipau Niukasa, mo e huni ʻo e ʻotu lotoʻā. Pe ʻi mou nonofo kau ʻalu heʻeku ʻofa, ʻo vakai e hopo ʻa e laʻā. Kamata pē ʻa e kupu ko eni ʻo talanoa ki Talakaipau. ʻOsi mahino pē foki ʻa Talakaipau ia ko e ʻapi eni he tafaʻaki fakahihifo ʻo Palasi. Pea ko e ʻapi ko eni ko e taha honau tefitoʻi fatongia, ko hono teuteu e taumafa ki Palasi. Pea ko Niukasa ia kuo ʻosi mahino pē ia ko e kaungāʻapi pē ia ʻo Talakaipau. Ka naʻe pehē ko Niukasa ko e nofoʻanga ia ʻo ʻUlukālala. Pea ko ʻUlukālala leva naʻe fakafatongiaʻaki ke ne fakapapauʻi ʻoku lato e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ki Palasi. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e taumafa ʻoku fakakakato pea fai ki hono lelei taha. Pea ko e foki pea mo e talanoa fakahua ia fekauʻaki pea mo ʻUlukālala. Pehē ko e ʻapi ko eni naʻe nofo ai ʻa ʻUlukālala ʻa Niukasa, naʻe lahi ʻaupito ʻa e ʻulu mei ai. Pe ko e ʻakau e ʻapi ko eni, ko e mei. Pea naʻe ʻi ai e talanoa ia pehē naʻe fanongo ʻa ʻUlukālala ʻi he ʻaho ʻe taha naʻe fiemaʻu ʻe Tupoulahi ha foʻi mei. Pea kaila ʻa ʻUlukālala, taʻaki ʻa e fuʻu mei kotoa pē. Ko ʻetau sio ia ki he mamafa ko ē ʻa e fatongia, pea mo e mahuʻinga ko ē ʻa e fatongia, mo hono fakahoko fakatoʻa ko ē fatongia. He ko e taimi naʻe fanongo ai ʻa ʻUlukālala ki he fiemaʻu foʻi mei ʻa Tupoulahi, pea naʻe fakatoʻa leva e toʻa ko eni ʻo kaila, taʻaki ʻa e fuʻu mei kotoa pē ʻi he ʻapi ni ke teuteu ha taumafa pea maʻa Tupoulahi. Ko ʻetau sio ia ki he mamahiʻi fatongia pea mo e mahuʻinga ʻo e fakahoko e fatongia ki Palasi, pea mo e mahuʻinga ʻa e ngaahi ʻapi ko eni. Pea tā neʻineʻi hono ʻomai ʻa ʻUlukālala ke nofo ʻi Niukasa, koeʻuhi ke ne fakapapauʻi ʻoku fakahoko lelei ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ki Palasi. Kae kehe, ko e kiʻi talanoa fakatuʻa ia fekauʻaki pea mo ʻUlukālala. Ka ʻoku ou loto ke u lave atu kia Tupoulahi, he ʻoku mahuʻinga ke tau mahinoʻi pea mo e felāveʻi ko ia. Ko ʻUlukālala naʻe ʻi ai hono tuofefine ko Fanetupouvavaʻu. Ko Fanetupouvavaʻu eni naʻe haʻu mei ai ʻa Melesiulikutapu. Ko Melesiulikutapu ko e fehuhu ia ʻa Mailefihi. Ko e felāveʻi ia ʻa ʻUlukālala pea mo Mailefihi. Pea mahalo ko e kaila fakatoʻa ʻa ʻUlukālala ia ke taʻaki e fuʻu mei kotoa pē, ke fakapapauʻi pē ko hono tuʻunga pē ia. Pea fakapapauʻi pē ko e fatongia kotoa pē ki Palasi ke fakahoko ʻaki ʻa e lelei taha. Pea ko e laine hoko ʻo e kupu ua, mo e huni ʻo e ʻotu lotoʻā. Pe ʻi mou nofo kau ʻalu heʻeku ʻofa, ʻo vakai e hopo ʻa e laʻā. Mahalo mahino pē ʻa e ngaahi laine ia ko ia. Ka ko e tau ʻoku mālie mo ia, pea ʻoku pehē ni ʻa e tau: Pe ʻi nofo ā ʻa e hala paini, mo e lose ʻo e ngaahi tuliki, ka te u foki au he kuo vivili ʻeku ʻofa ʻia Kaloni Tahisi. Ko e tau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi lea ia ʻe fuʻu faingataʻa ai. Kuo ʻosi mahino pē foki Halapaini ia ʻi he laine ʻuluaki pe ʻi Nofoa ʻa e Halapaini. Ko e hala eni ʻoku kolosi mei Palasi ʻo aʻu ki he matapā ko ē ʻo Malaʻekula. Ko Halapaini ia. Mo e lose ʻo e ngaahi tuliki. Ka te u foki ā he kuo vivili ʻeku ʻofa ʻia Kaloni Tahisi. Ko Tahisi naʻe ʻosi mahino pē ia, naʻe ʻuhinga pē ia ki Tahiti. Ko e kiʻi puipuituʻa ia ʻo e kiʻi taʻanga mālie ko eni, pea ʻoku ou loto ke tau hoko atu ki he kupu ua ʻo e taʻanga ko eni, ko hono taaʻi atu ʻa e fasi ke mou meʻa ki ai. Pea kimuʻa ke mou meʻa mai ki he fasi, ko e tumutumu e taʻanga ko eni, ko e taimi naʻe hivaʻi ai ʻe he kau hiva ʻiloa ko eni, pea mei Teʻekiu ko e Fuekafa. Ko e taimi naʻe hivaʻi ai ʻe he Fuekafa ʻa e taʻanga mālie ko eni, pea naʻa ne toe tekeʻi ʻe ia ʻa e manakoa pea mo e langilangi ʻa e taʻanga ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ʻoku taha pē. He naʻe hanga he kau hiva ko eni pea mei Teʻekiu, ʻa e Fuekafa, ʻo hivaʻi ʻa e foʻi taʻanga mālie ko eni, pea naʻe ofo ʻa māmani ia ai ʻi heʻenau fanongo ki he leʻo ʻo e kau hiva ko eni. ʻIkai ke ngata pē ʻi he mālie ʻa ʻenau lililiu holo ʻa e fasi, ka ko e mālie ko ē honau leʻo. Ka ko e tumutumu e kau hiva ko eni, naʻe nofo ia ʻi he leʻo ʻo Motuʻapuaka. Pea ʻoku ou fakatulou atu pea mo e fale ʻo Motuʻapuaka. Naʻe ofo ʻa māmani kotoa ʻi he leʻo e tangata ko eni. Pea kuo aʻu pē ki muli he ʻaho ni ʻenau nofo ʻāʻāvea ʻi he leʻo ʻo e tangata ko eni. Ko e tangata leʻo mālie moʻoni. Kae kehe, ko e taimi naʻe hivaʻi ai ʻe he Fuekafa ʻa e taʻanga mālie ko eni, pea naʻe toki tumutumu ʻa Tonga pea mo māmani kotoa ʻi he leʻo mālie ʻo e kau hiva ko eni, kae tautautefito ki he leʻo ʻo Motuʻapuaka. Ka mou meʻa mai ki he Niukasa, ʻe hivaʻi atu ia ʻe he Fuekafa pea mei Teʻekiu. Ko e Niukāsā ia, pe ko e Tautavale, naʻe hivaʻi atu ia ʻe he kau hiva mālie ko eni, ko e Fuekafa. Pea ko e ngataʻanga ia ʻetau polokalama pea mo e ngaahi afo koula ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he kahaʻu, he toe fakahoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo e ngaahi afo koula. Fakaʻosi ʻa e polokalama ko eni ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa, pea ʻoku ou kole hoʻomou fakamolemole. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama, leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.